My name is Zainal Rashid Ahmad. I'm citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israel forces. Our humanitarian mission was peaceful. I urgently appeal to Malaysian government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Tadi ketika saya tengok akaknya tadi nampak berkaca-kaca guys ya. My immediate and unconditional release. Ya, padahal mereka berlayar bukan demi peperangan guys ya, tetapi dengan hati yang dipenuhi doa membawa misi kemanusiaan. Ya Allah. My immediate and unconditional release. Shame on Israel, shame on you ya. Shame on Israel guys. Prime Minister of Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim to demand my immediate and unconditional release. Ya Allah guys, Abang Muhsin, Muhammad Muhsin guys, kalau tak silap beliau adalah aktivis kemanusiaan, membantu banjir Aceh juga pada saat Aceh terkena musibah guys ya. Beliau hadir membantu saudara-saudara kita di Aceh Tamiang terutama. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, jumpa lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat Re ya. Amin ya robbal alamin. Oke guys, sesuai dengan tajuk di video kita kali ini guys ya, karena semalam sangat tular sekali ya. Lagi-lagi dan lagi ya, 10 rakyat Malaysia ditahan rejim Israel guys. So ya, seperti kalian tahu, ada seramai 10 rakyat Malaysia dilaporkan ditahan oleh rejim Israel ketika menyertai misi kemanusiaan global Sumut Flotilla menuju ke Gaza. Dan para relawan ini merupakan sebagian daripada sukarelawan antar bangsa yang membawa bantuan serta berusaha untuk mencabar sekatan yang telah lama menekan rakyat Gaza guys. Astagfirullahaladzim. Dan ya, insiden ini menimbulkan bimbangan serius terhadap keselamatan aktivis kemanusiaan serta mencetuskan persoalan mengenai pematuhan undang-undang antar bangsa dan prinsip kebebasan pelayaran. So ya, kita akan coba untuk melihat bersama-sama guys ya, seperti apa kronologisnya dan siapa saja yang ditahan oleh rezim Israel ini guys ya. So oke, kita akan coba nonton videonya sampai dengan selesai. Tapi ya, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan guys, untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu guys ya. Dan biasanya saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga guys ya. Oke, seperti yang tertera di layar kalian masing-masing ya, ada SOS message dari para delegasi kapal Arham 3 guys ya. Dan salah satu penumpang atau relawan yaitu bernama Pak Ci atau Abang ya, Zainal Rashid Ahmad ya. Oke, nampaknya ini beliau bukan orang bisa biasa guys ya. Kita coba tonton seperti apa kata-kata atau pesanan yang dia record guys. My name is Zainal Rashid Ahmad. I'm citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israel forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent, and fully compliance with international law. I urgently appeal to Malaysia government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Ya Allah, semoga semua baik-baik saja ya Allah. Tolonglah lindungi mereka ya Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya Allah, semoga dipermudahkan segala urusan untuk Abang ZRE ya, singkatannya begitu ya. Tak pastilah beliau ini siapa guys? Ahli politik
influencer atau apa ya, kawan-kawan yang paham mungkin boleh komen di ruang komentar. Dan dari hari Kamis guys ya, masih tertahan oleh rezim Israel, dan sekarang saya record ini ketika di hari Jumat, lepas sholat Jumat guys ya. Ya Allah. Tapi ada beberapa netizen ya di Malaysia yang ada yang sudahlah, ada yang berkata seperti itu. Ada juga yang tetap mendukung ya, bagaimana agar untuk misi yang kedua kali ini berjaya guys ya. So kalau menurut komentar kalian ya macam mana, boleh komen di ruang komentar guys ya. Karena ini ada satu terjumpa komentar guys ya. Ya seperti ini guys ya komentarnya. Kalau menurut kalian macam mana geng? Kali pertama pergi memang aku respect, tapi bila kali kedua pergi aku anggap just nak kejar nama. Maaf cakaplah, benda bertahun-tahun memang tak pernah lepas. Nah, kalau menurut kalian gimana guys? Karena aku sering sekali nih ya jumpa komentar-komentar seperti ini ya. Ada yang sokong, ada juga yang berkomentar sudahlah, dah bertahun-tahun seperti ini, dah jelas kalau kita maybe pergi ke sana, dah pasti akan kena tangkap. Nah, kalau menurut dari sudut pandang kalian guys, ya macam mana, mungkin boleh ya bagi komentar kalian, sudut pandang kalian ya tentang masalah ini guys ya. Oke, itu tadi dari ZRE. Kita akan coba tonton video rakyat Malaysia yang lain guys. Name is Osman Zulkifli. I am a citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent, and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysia government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. My name is Jihan Alia Muhammad Nordin. I am a citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent, and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysian government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Tadi ketika saya tengok akaknya tadi nampak berkaca-kaca guys ya. Allah, ya Allah, semoga dipermudah urusan mereka guys ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Semoga Allah lindungi kalian ya, abang-abang, kakak-kakak dimanapun kalian berada ya. Ya itulah geng, beberapa wira yang tidak didendang ya. Semoga Allah ridho dan jaga kalian kekal di sumut ya. Allah Akbar. And taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission nampak bergetar suara kak ini. And fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysian government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Nah, ini ada lagi nih guys ya. Muhammad Samsir bin Muhammad Isa. Okay. Is Muhammad Samsir bin Muhammad Isa. I am a citizen of Malaysia. If you watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent, and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysian government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Ya, itulah guys ya konsekuensi yang harus mereka ambil. So kalau kita sudah join di Sumut Flotilla, itu maknanya ya mereka siap untuk meninggal guys ya. Mereka sudah siap dengan segala kemungkinan resiko itu guys ya. Itulah, ya Allah, izinkanlah mereka di bawah lindunganmu ya Allah. Aduh, ini aku paling sedih guys ya kalau ada berita-berita seperti ini ya. Dan untuk yang part pertama ya, gelombang pertama, beberapa bulan lalu juga seperti itu ya. Astagfirullah, itu cukup viral juga guys ya.
Ya Allah. So, oke, kita tonton video selanjutnya guys. Nah, ini ada lagi nih guys ya. Ada lagi. Kita coba tonton. My name is Ahmad Musa Al-Nuairi. I am citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysia government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Thank you. My name is Nur Ada lagi. Halibi Abdul Ghani. I'm citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been adopted and taken against my will by Israel forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysia government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. My name is Hazwan. I am Aduh, citizen masih of muda Malaysia. nih. If you are watching this video, it means I Ya have been Allah. abducted and taken against my will by Israel forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violence, and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysian government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Astaga. My name is Hanafi. I am a citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israel forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysia government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Ya, padahal mereka berlayar bukan demi peperangan guys ya, tetapi dengan hati yang dipenuhi doa membawa misi kemanusiaan. Ya Allah, permudahkanlah perjalanan mereka, jadikan usaha mereka sebagai sumber manfaat dan kebaikan bagi semua guys ya. Ya Allah guys, bila saya ingat ya mendengar cerita misi Smooth Flotilla guys, gelombang pertama beberapa bulan lalu ketika para rakyat Malaysia tertangkap oleh tentara rezim Israel, itu cukup menyeramkan guys ya. Macam mana sholatnya, mereka sholat juga kadang ada yang boleh ada yang tidak ya. Ya Allah, dan sampai-sampai ada salah satu aktivis wanita sampai-sampai hijab kena tarik ya. Astagfirullahaladzim, benar-benar rezim Israel orang ajar betul guys ya. Ini ada lagi guys ya. So, jadi video-video yang sudah kita tonton tadi itu maknanya bahwa ke-10 orang ini yang kita lihat maknanya sudah tertangkap oleh rezim Israel guys ya. Astagfirullahaladzim. My name is Muhammad Reza bin Amza. I am a citizen of Malaysia. If you are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysia government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Shame on Israel, shame on you ya. Shame on Israel guys. Aduh ya Allah. My name is Muhammad Muhsin bin Zaidi. Abang ini. I am a citizen of Malaysia. If you Muhsin. are watching this video, it means I have been abducted and taken against my will by Israeli forces. Our humanitarian mission was peaceful, non-violent and fully in compliance with international law. I urgently appeal to Malaysia government, especially Yang Amat Berhormat Prime Minister of Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim, to demand my immediate and unconditional release. Ya Allah guys, Abang Muhsin, Muhammad Muhsin guys, kalau tak silap beliau adalah aktivis kemanusiaan, membantu banjir Aceh juga pada saat Aceh terkena musibah guys ya. Beliau hadir membantu saudara-saudara kita di Aceh Tamiang terutama, dan beliau juga merupakan garda terdepan bersama rakyat Aceh ya,
menembus isolasi rakyat Aceh Tamiang yang terdampak banjir hingga ke pelosok, hingga ke Sekumur. Ya Allah, ya Allah, semoga Allah memudahkan guys ya, dan tolong ini dibantu Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia guys ya. Gila guys, Abang Muhsin loh, ini aku baru tahu nih, aku cukup terkejut ini ya. Astagfirullah, Abang Muhsin guys. Ya Allah, selamatkan mereka ya Allah, kuatkanlah mereka ya Allah. Aku cukup terkejut dengan scenes terakhir ini yang saya tonton ini ya. Abang Muhsin loh. Allah Akbar, ini orang baik guys, serius ya. So, geng. Ya, macam mana? Boleh komen di ruang komentar ya. Semoga harapan saya ke semua yang ditahan ya, semua aktivis yang ditahan oleh rezim Israel boleh pulang kembali dengan selamat di tanah air guys. Semoga begitu ya, semoga begitu, amin ya rabbal alamin. So geng, ya macam mana, bolehlah sedikit komentar kalian di ruang komentar guys ya. So untuk saat ini informasinya masih ada 10 ya, 10 rakyat Malaysia yang terkena tahan dalam misi Global Sumut Flotilla 20. Berarti mungkin maknanya adalah gelombang yang kedua ini guys ya. Tak pastilah guys ya, apakah nanti ada penambahan lagi atau macam mana ya. Boleh komen di ruang komentar. Dan ya, ini sudah ada komentar resmi dari Perdana Menteri Malaysia yaitu Anwar Ibrahim guys ya. Saya mengutuk tindakan ganas rezim Zionis Israel terhadap misi kemanusiaan Global Sumut Flotilla di perairan antarbangsa. Satu pelanggaran nyata undang-undang maritim dan menyerupai tindakan lanun yang mencemari prinsip kemanusiaan sejagat. Malaysia mendesak agar semua pihak bertindak dengan segera dan memastikan tiada sembarang tindakan keras dikenakan terhadap semua para aktivis, termasuk 10 rakyat Malaysia yang kini ditahan dan terputus hubungan. Keselamatan mereka mesti dijamin tanpa kompromi. Wah, ini luar biasa keberanian daripada kerajaan Malaysia guys ya, terutama Perdana Menterinya ini ya. Kerajaan Madani sedang berhubung dan bekerjasama rapat dengan negara-negara sahabat bagi memastikan mereka dibebaskan dengan segera. Dalam situasi getir ini, ihsan dan kemanusiaan harus mengatasi segala perbedaan dan Malaysia akan terus berdiri teguh mempertahankan prinsip tersebut. Kepada Allah Subhanahu wa taala kita berserah, disulam dengan usaha menyeluruh yang sedang digerakkan. Semoga semua mereka berada dalam keadaan selamat. Doa seluruh rakyat Malaysia mengiringi Global Sumut Flotilla. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Oke, geng. Ternyata berita ini sudah sampai di telinga Perdana Menteri Malaysia yaitu Anwar Ibrahim. Semoga harapan saya ke semua sukarelawan Sumut Flotilla boleh pulang dengan selamat, dengan aman ya di tanah air guys ya, amin ya robbal alamin. Oke guys, sepertinya itu sudah untuk video kita kali ini. Thank you sudah nonton, dan aku tak sangka ternyata ada juga Muhammad Muhsin ya, juga ternyata dia masuk juga ya, ikut dalam aktivitas ini guys ya. Allah, Abang Muhsin yang sudah bantu Indonesia juga guys ya. Allah Akbar ya. Oke guys ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys ya. Thank you sudah nonton dan sebarkan video ini geng ya. Sebarkan share video ini ya. Oke guys, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you sudah nonton, dan ya saya minta maaf bila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita langsung sama-sama, silahkan kirim link videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua, amin ya rabbal alamin. See you, bye bye.